Meukru seumangat rambat nibak po, jai aneuk nanggroe hayeue leupah na. Nibak Man TV jai meurampo, bari geutanyoe peumaju sastra. Assalamualaikum kaum Islam, inong ngon agam, tuha ngon muda. Nibak saleuem nyoe tapujoe Tuhan, Allahu Rahman nyang Po Kuasa. Lheueh nyan seulaweuet keu Muhammadan, peungulée alam Rasul mulia, keu al sahabat meuhat óh lheueh nyan, seureuta sajan ngon keuluwarga. Para ulama teuma óh lheueh nyan, bék tuwoe rakan lé tanyoe dumna. Waréh anbiya mulia hanban, peutunyok insan bak jalan beuna. Deungon bismillah kisah lôn nazam, saboh karangan lôn tuan rika. Dalam rangka ulang thon, jantoe wahé rekan, jangon karangan sastra budaya. Hormat dari lôn dipon karangan keupada rakan nyang ka troh teuka, nyang ka troh keunoe binoe ngon agam, dum seukalian tuha ngon muda. Bapak Bupati ngon waki sajan, bi peunghormatan tanda mulia, ubena instansi ulôn bi salam, hormat lôn tuan dum SKPK. Nyang dukong acara segala urusan, teuma óh lheueh nyan keu panitia, seuluruh masyarakat meuhat tuwoe tan, inong ngon agam, tuha ngon muda. Seuluruh Aceh Raya lôn peutroe salam dalam hiburan hikayat bangsa. Saleuem mulia dari lôn tuan dalam karangan seuni budaya. Kru seumangat rahmat bak Tuhan keupada insan u dalam donya. Bacut lôn rinteh tambeh karangan, deungoe hai rakan bandum syedara. Nibak watée nyoe jinoe lôn peusan keupada rakan mandum syedara, Aceh Rayeuk nyoe tanyoe beuaman, jeuet sagoe saban sama tajaga. Leubeh-leubeh lom agama Islam, beutapeugaram junjong beurata, adat budaya, kanun ngon reusam, uroe ngon malam beutanyoe jaga. Lam droe tapeugét-peugét hai rakan, beusajan-sajan ulama umara, nyoe peumeurintah ka sah pimpinan, ureuëng peujalan roda neugara. Ureuëng nyang atoe bék a-o insan, beuna urusan masyarakat dumna, sabe beusingkron deungon Pak Dewan, atô anggaran ade meurata. Teuma polisi jaga keuamanan, dum keujahatan duson ngon kuta. Teuma teuntara jaga keutahanan, nyoe na gangguan dalam ngon luwa. Beutôi, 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 beutôi. Teungku ustaz meuhat didikan, Peurunoe insan bideueng agama, meunyoe di guru sikula sinan, peucarông insan generasi muda. Beutôi. Meunyoe peutani pula tanaman, bermacam ragam dum palawija, laôt deungon glé sabé sipadan, ngon peurdagangan sijalan sama. Bandum geutanyoe jinoe rakan, saboh tujuan Aceh beujaya. Pikeran nyang gét, gét keusatuan, Aceh rayeuk aman, dusun ngon kuta. Tajaga nanggroe lé tanyoe insan, supaya aman damé sentosa. Peumimpin ngon rakyat bulat pikeran, beusaban-saban peukong agama. Beutôi, beutôi. Nyoe keuh haba phon suson karangan, sibagoe peusan keu dum syedara. Ho laén haba puta karangan, pat na salahan meu'ah beurata. Ya. Deungon bismillah kisah lôn buka, rahmat kuasa pikeran luwah. Beuék lôn suson seulambong haba, seujarah kuta jantoe nyang ceudah. Beutôi, beutôi. Keu Aceh Raya biôh lôn rika, bak ulang thon kuta lôn ulang kisah. Nyang keu-34 jeuet lahé kuta, jantoe nyang jaya kuta meusibla. Aceh Rayeuk nyoe nyan ibu kota, dilée di Banda yoh goh geupina. Kareuna ka maju óh geu-eu Banda, ibu kota tingkat dua laju peusibla. Bak thon 84 jeuet ibu kota, u jantoe geuba urusan peumeurintah. Bupati T. Bachtiar peucetus utama, ulama umara sama geugagah. Beutôi, beutôi. Tokoh masyarakat bulan keunira, Aceh Raya kota meupakat pina. Na nyang ladôm, ladôm pro kontra, óh dudoe teuma ka sapeue peugah. Sinoe keu atô dum kantô raya, geucah ngon rimba uteuen Po teu Allah. Kareuna meupakat bulan keunira, yoh awai rimba dudoe ka ceudah. Oh, beutôi. Tanggai 35 meukeunong raya, geuresmi kota jantoe nyang ceudah. Lé Bapak Soepardjo Roestam, Menteri Negara, yoh nyan troh teuka u jantoe langkah. Ya, Bapak Soepardjo Roestam, Bapak Ji. Bak thon 84 jeuet saboh kuta, jantoe toe rimba pandangan indah. Ubena kantô meuatô rata, keunoe dum geuba pusat peumeurintah. Meunyan kheueh pusat di tingkat dua, nyoe Aceh Raya meuceuhu leupah. Daerah subur peue nyang tapula, lam istimewa Aceh nyang luwah. Bak 2018 nyoe tanyoe syedara tasambot geumbira seumarak ulta. Seumoga Aceh Raya beutroh ban cita, beumakmu jaya seureuta meugah. Gunong Seulawah meugah lagoina, Taman Tahura pandangan ceudah. Dalam ulang rangka ulang thon jantoe jeuet kota, bacut lôn rika ulang seujarah. Peukembangan Aceh Raya biôh lôn rika, yoh saboh masa awai ka meugah. Mulai peutani ngon pariwisata, agama, budaya ngon makanan khas. Bandum geutanyoe jinoe syedara, tuha ngon muda, umi ngon ayah, nanggroe tasato, peujroh budaya, agama tajaga, maksiet bék leumah. Tadukong peumeurintah bupah keureuja, mangat seujahteura rata daerah. Seumoga nanggroe tanyoe lam rida, lam tieb-tieb masa lindungan Allah. Enoe teumeuhat surat lôn rika, nyoe tanggét haba lôn lakée meu'ah. Ulôn tôb kalam seukian saja, ka tameurika, alhamdulillah.